Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, ini siapa li? Ini Mang Sungkemin. Dia pencinta slot juga. Lihat aja mukanya, muka-muka kali dua. Kakak. Pantas mukanya sedih aja kayak skater 5. Udah yuk anterin gue depo. Lah, ayo. Jus kali 1000, lagi gacor Min. Pokoknya semua kita bantai hari ini. Ini baru Amin yang gue kenal. Mana le, kagak gacor sekali Zeus, kali 1000. Kata lu gacor. Kalem Min, ini baru awal, masih ada akhir. Lah, udah habis 200 masih dikata awal aja. Biasanya kali 1000-nya keluar kalau udah dikit lagi mau habis saldonya. Udah pindah aja Min, main di Mayong. Yelah, Mayong lagi maintain. Udah terus aja main Zeus, ntar juga dapat skater. Apaan? Dari tadi skater 3 mulu. Sabar Min, orang sabar pasti JP-nya besar. Put gue mau sebelat lagi nih. Gue buka dulu ya. Yaudah sono, cara ada lu kagak bikin kita JP. Kakak. Iya, dah habis lagi. Sabar Min. Sabar-sabar mulu lu. Main slot mah kalau sabar mulu lama-lama bangkrut li. Udah, mending lu ngambil duit lagi gitu. Duit lu kan banyak. Masa gua habis minta duit minta lagi? Diomelin baba gua ntar. Kalau kagak mau minta, ya ambil aja di kantong celana baba lu. Capek aja biar kagak ketahuan. Iya. Ya udah tungguin lu di sini ya. Gua ngambil duit baba gua dulu. Oke siap. Jangan lama-lama lu. Nah, ini dia malingnya di sini. Ayo tangkap Den. Lah, apa-apaan ini? Main tangkap aja. Udah, emang lu malingnya? Soalnya di sini lu doang yang masih doyan nyelot. Lah, emang iya. Terus apa urusannya? Gua ditangkap ini. Lu ngaku aja udah li, kalau lu yang nyolong ayamnya Tolai. Lah, mana buktinya? Kalau emang gua yang ngambil ayo. Wah, iya. Mana lagi buktinya? Kagak ada sih. Tapi gue yakin banget ini kalau emang Jali pelakunya. Ini nih yang begini nih. Gara-gara emosi sesaat, main tuduh aja. Kalau sampai salah nangkep, bisa-bisa gue nuntut balik lu, Mang. Ya juga ya. Jangan begitu, Li. Gua kan mamang lu juga. Jangan dituntut balik gua. Lah, ngapa jadi akur lu berdua? Gua gimana ini, woi? Ya nggak gimana-gimana, Lai. Abisnya kagak ada buktinya. Masa gua main tangkap aja? Mau lu kita dituntut balik sama Jali? Tapi firasat gua kuat banget, Dan. Kalau emang Jali yang nyolong. Ya ilah, Lai. Sekuat-kuatnya firasat, kalau buktinya kagak ada, sama aja bodong. Bu, cakep itu, Mang. Ntar gua bagi samsu lu, 2 batang. Lagian kemarin gua kagak kemana-mana, Mang. Di rumah doang. Ah, goro lu. Alasan lu kan sebaku, Li. Bodoh amat dah. Kalau gak percaya, tanya aja dong Mang Sungkem sama Amin, temen gua. Kalau kemarin gua kagak kemana-mana. Ya, temen lu semua itu. Pasti udah sekongkol lu. Masa iya temen lu jujur kalau gua tanya? Hek dah, kumis irit. Pokoknya kalau sampai ketahuan siapa malingnya, abis gua telanjangin, terus gua arah keliling kampung malingnya. Kak, serem amat. Makanya Lai, pasang dong CCTV. Biar kalau ayam lu hilang ada buktinya. Bener itu, Mang. Untung kagak ada CCTV. Kalau ada, malu gue nih biar keliling kampung. Oke, kali ini lu aman. Awas lu kalau sampai ketahuan gua langsung. Gua kelanjangin lu keliling kampung. Ayo, Den. Buset dah, untung gak ketinggalin jejak gua. Langsung kemana sih nih? Sorry, gue lama. Abis biarak batu tadi gua. Lah, Amin mana, Li? Pulang dulu dia, ngambil duit babanya ke depo. Parah banget lu, Li. Orang dia ajarin gak bener. Ciri-ciri penjudi emang begitu, Mang. Salah satunya ngajarin kagak bener. Terus gimana lagi nih biar punya duit buat senja? Lah udah, gue juga belum punya rencana ini. Yaudah, kita pikirin dulu dah bareng-bareng. Yur, sayur. Kiu kiu. Wadidaw, Wah, ada generasi jengset nih. Buset, genset kali. Dikata kita pembangkit listrik kali, dikata genset. Ngapa emang, Mang? Lah, kagak. Gue pengen anu aja ini, pengen ngaso. Kagak ada yang beli lu, Mang, kalau ngaso di sini. Sono no, di dalam gang no, banyak ibu-ibu gibah. Ya elah, Tong, nyari duit mah santai aja, Tong. Jangan buru-buru. Ntar kalau keserimpet yang ada ampar-amparan rezeki lu. Wah, kagak butuh duit lu berarti. Kalau begitu, Mang. Rezeki mah, Mang, dikejar terus. Lah butuh, Tong. Siapa sih yang kagak butuh? Kecuali gue udah diem, udah mati baru dah. Gue udah kagak butuh duit. Tapi ada, Mang, orang duduk doang megang HP terus dapet duit. Lah, ilok ah. Kagak ada yang begitulah. Ya, kagak percaya dia. Masuk, Kam, jelasin, Mang. Iya, Mang, ada, Mang, beneran. Si aja duduk doang main HP dapat duit. Kerjaan apa nih tuh begitu? Masa duduk megang HP dapat duit? Itu namanya kerja via digital, Mang. Zaman sekarang kan zaman digital. Tapi kudu modal dulu kita. Tahu ah, gua gak paham. Modal apa emang? Modal saldo 100.000 doang, Mang, bisa jadi 10 juta. Ya, itu mah gua paham banget. Togel kan ya? Ya buset, ada gua polos kali. Tapi kalau ini gamenya, Mang, bukan togelnya. Ya, slot kan yang lu maksud. Nih, lihat nih. Masa lu mau ngajarin kuda lari? Wadidaw. Buset ya, ini baru aki-aki gaul. Main bet berapa itu, Mang? Bet 2000 aja, jangan banyak-banyak dong. Ini baru aki-aki legend. Ayo, Mang, mainin lagi. Tar dulu, gua tarik dulu ini menangan gua. Lah, jangan, Mang. Terusin aja lagi. Lagi gacor berarti itu, Mang, akun lu. Gue yakin banget saldo lu nambah jadi puluhan juta itu, Mang. Gue buat modal dagang lagi nih. Soalnya tadi gue depo pakai modal dagang gua, Tong. Ya udah, tarik aja dulu, Mang, modal dagang lu. Lah, jangan nih. Yang udah-udah mah kalau ditarik, yang ada gacornya hilang nih kalau diterusin. Masa sih? Baru tahu gua. Ya iyalah, lu kan bocah baru kemarin sore kenal slot li. Kalau gua nih udah senior. Udah gini aja, Mang. Kalau lu yakin, lu terusin. Tapi kalau kagak yakin, mendingan lu tarik semua. Gue yakin tembus 50 juta itu, Mang. Oke dah, mumpung masih gacor, gas lagi. Tuh kan, kagak dibales WA gua. Bener-bener dah laki-laki brengsek. Awas lu Marudi, gua cekek lu kalau main wadon lain. Lah, ngapa sih, Po? Pagi-pagi udah berdendang aja. Diem lu, gua encot lu. Buset. Udah itu bikinin kopi 2. Gua lagi kagak dagang. Lah, ini lu buka. Tadi gua buka, sekarang gua nutup. Buset dah. Iya udah iya. Ayo Meng cabut. Kagak dilayanin kita. Lah, kok begitu, Mang? Po, kopi kagak ada, Po. Kagak ada. Lah, itu digantung apaan? Itu pajangan doang. Ya, kagak danta lu, Po. Kayak banci. Aduh, keceplosan. Apa lu kata? Udah bosan hidup lu berdua. Waduh, Meng. Cabut, Meng. Kagak takut gua. Dasar laki. Kabur. Cabut. Jangan lari lo. Gua concotin lo sampai lemas. Lah, ayolah Zeusku, tembak sampai duar gitu. Ya, Mang. Udah, tarik aja, Mang. Udah kagak gacor itu, Mang. Tar dulu, penasaran gue ini. Tadi perasaan enak buat gue main skater gratis mulu. Ini kok jadi susah amat ya? Gue rasa dapat ini, Mang, skater gratis sedikit lagi. Ya, habis dah modal dagang ini mah. Nah, lo buset dah. Kali gope lewat doang. Wah, tanda-tanda itu, Mang. Udah, beli skater aja, Mang. Gue yakin max win ini mah. Aduh, perut gue mulus lagi. Mang, gue boker dulu ya. Iya, jangan lama-lama lo. Ntar kalau max win kagak disuntik lo sama Mang Marudi. Udah gas nih ya. Iya, gue lupa. Gue mantra-mantrain dulu ya biar max win. Bentar. Rut cerarut, rut cerarut. Keras satu pada nurut. Max win, max win. Wadidaw. Yah, dah. Habis lagi. Tadi gue tarik dulu dah modal gua. Nyesel banget gua. Lu sih Tong gara-garanya. Lah, kok gua disalahin, Mang? Lah emang elo tadi yang nyuruh-nyuruhin gua jangan di WD. Jadi habis kan? Lah, saya kan cuma ngasih saran doang, Mang. Salah Amang lah. Ngapa mau ngikutin saran saya, ayo? Udah emang elo yang salah. Dia gimana nih ya, besok gua dagang. Kagak ada modal lagi nih. Ya udah, saya balik dulu ya, Mang. Udah kagak ada yang diharapin sih. Sialan banget dah lu pada. Udah rungkat aja, pada merah lu. Aduh, terpaksa dah ini nemenin Marni lagi main minyak-minyakan ntar malam biar dapat duit buat modal besok dagang. Aduh, ledes deh ini dah Blacky gua.